Sæl og blessuð öll. Ég heiti Brynja Björk Gunnarsdóttir, ég hjúkrunarfræðingur í erfðaráðgjöfun á Landspítalanum og formaður brjóstaheilla Samhjálpar kvenna, sem eru stuðningssamtök kvenna sem greinst hafa með brjóstakrabbamein. Mér langar að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin á málþingið í bleika mánuðnum sem tileinkað brjóstakrabbameini, algengasta krabbameini sem við konur fáum, og mér finnst mjög mikilvægt og sérstaklega ánægjulegt að afrakstur bleiku slaufunnar í ár rennur til rannsókna á krabbameini. Að málþinginu standa Krabbameinsfélag höfuðborgarsvæðisins, ráðgjafarþjónusta Krabbameinsfélagsins og brjóstaheill Samhjálpar kvenna eins og mörg undanfarin ár. Yfirskrift þessa málþings brjóstakrabbamein fordómalausi tímar og dylst engum að þetta ár hefur erfitt á margan hátt allan heim. Málþingið líka í fyrsta sinn einungis rafrænt eins og svo margt þessa mundir. COVID-19 hefur sett líf okkar allan heim úr skorðum og valdið veikindum og dauða. Það er erfið lífsreynsla að greinast með krabbamein, bæði fyrir einstaklinginn og hans nánustu og þessum veirutímum jafnvel enn flóknara. Glíman við hræðsluna við að smitast af veirunni, vera í varnarsóttkví eða einangrun og nú þegar okkar nánustu get ekki komið með í viðtöl við heilbrigðisstarfsmenn vegna skers aðgengis að spítalanum. Á síðasta málþingi sendum við í brjóstaheillum ásamt Krabbameinsfélag Íslands áskorun til heilbrigðisráðherra og forstjóra Landspítalans að bregðast strax við löngum biðtíma kvenna eftir klínísku skoðun vegna gruns krabbamein. Þessi biðlisti styttist allverulega í byrjun árs 2020. Nú hefur þessi biðtími lengst aftur vegna COVID-19, en allur biðtími skelfilegur þegar óvissan líf og heilsu annars vegar, en ég veit að það allir að reyna að gera sitt besta. Við höfum fengið reynslu mikla og flotta fyrirlesara til að vera með okkur í dag sem munu fjalla þessar áskoranir frá ýmsum hliðum. Ég hvet ykkur til að senda spurningar á meðan málþinginu stendur. Ég mun fylgjast með á Facebook síðu brjóstakrabba. Ég vona að þið njótið með okkur næsta klukkutími eða svo og gef fundarstjóra Agnesi Smáradóttur yfirlækni á Krabbameinsfélag Landspítalan orðið og stjórn fundarins. Takk fyrir. Já, komið sæl. Þetta óneitt mjög sérstakt. Ég hef oft verið á þessum fundi undanfarin árum og gaman að oft verið svo mikill kraftur í salnum og gaman að taka þátt. En við gerum það besta úr þessu á þessum tímum. En það eftir engu að bíða en að vinda sig bara í dagskrána. Og fyrst ætlar Ólöf Kristína Bjarnadóttir, krabbameinslæknir á Landspítala og Kristín Sigurðardóttir, sérfræðingur í hjúkrun í brjóstateymi Landspítala, að tala brjóstakrabbamein og COVID-19 áhrif og líðan. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ólöf Kristín Bjarnadóttir heiti ég og eins og Agnes sagði þá ég krabbameinslæknir á Krabbameinsdeild Landspítalans og ég ætla að segja frá áhrifum COVID-19 bæði eftirlit og meðferð brjóstakrabbameins sjúklinga á tímum COVID núna. Áður en ég tala það ætla ég samt aðeins að segja meira frá sjálfri mér þar sem ég var að flytja heim til Íslands eftir rúm 10 ár í Svíþjóð en ég lauk embættisprófi frá Háskóla Íslands við læknadeild 2006 og að loknu kandídatsári og fleirum starfsstöðum á Landspítalanum þá lá leiðin til Lundar í Svíþjóð í sérnámi í krabbameinslækningum og þið sjáu Lundur hérna í Suður Svíþjóð hérna á Skáni og ég var sérfræðingur þar í júlí 2014 og eftir þann tíma tilheyri ég brjóstakrabbameinsteyminu á Háskólasjúkrahúsinu í Lundi. Og samhliða klínískri vinnunni þá var ég í doktorsnámi og varði 1. desember 2017 doktorsritgerð mína brjóstakrabbamein sem bar heitið Statins, HMGCR and Breast Cancer og eins og þið sjáum við þetta forsíðumyndin á ritgerðinni minni og eins og þið kannski brjóstakrabbameins áhuga fólk sjáið þá þetta svona ífarandi brjóstakrabbamein í hrauninu við Hafnarfjarðarhraun. En
eins og fram er komið, þá ég flutti heim núna bara í sumar og var því stödd í Svíþjóð þegar COVID-19 skall á. Þannig að mín reynsla er svona bæði frá Svíþjóð og eins hérna heim eftir ég flutti heim. Og Svíþjóð hefur náttúrulega verið mikið gagnrýnd á sínu tíma, núna bara undanfari og líka í byrjun við þeirra viðbragða við COVID-19 og sérstaklega í ljósi svona hárra dánartíðni, sérstaklega miðað við hin Norðurlöndin. En í Suður Svíþjóð náði nú þessi samt faraldur ekki ekki fyrsta bylgjan, þetta er náttúrulega alls ekki búið, en fyrsta bylgjan náði þó aldrei þessum toppi sem að sást til dæmis í Stokkhólmi og Gautaborg. Og svona fyrstu vikunar almennt fóru í það svona að endurskipuleggja starfsemina og svona gera viðbragðsáætlun til þess að manna mögulega COVID-19 deildir ef að faraldur skyldi versna. Og þá svona reynt að draga úr því að læknar meðal annars væru að vinna á mörgum stöðum, að var annaðhvort að vinna á legudeild eða þá göngudeildin, ekki flekk á milli deilda eins og venjan hefur venjulega verið. Og svo eins að draga úr starfsstöðvunum því að þarna úti var oft þekkt að maður væri að vinna kannski á jafnvel 3 stöðum á mismunandi svæðum á Skáni. En það var reynt að draga úr því eftir mest fremstu megni. Og svo eins og hér var brýnt fyrir starfsfólki að vera heima ef að ykkur einkenni veikingu eða grunum COVID-19 og þar var venjan að bara starfsfólki var þá heima og þangað til að voru einkennalaust og það var mjög seint farið að svona prófa og skima starfsfólki sem að manni fannst mjög erfitt að lifa við, sérstaklega þegar maður þekkti aðstæður í Íslandi þar sem það var mjög fljótt gripið til þessara prófa. Og maður getur svona, eins og reynslan sem ég segi frá núna er bæði það sem ég þekkja utan og eins bara sem ég hef fengið frá kollegum mínum hérna heima og það svona við Svíþjóð þá var það mjög gagnrýnt þessi með hlífðabúnað að þeir voru mjög seinir til og grímunotkun var bara þann tíma sem ég var aldrei í notkun og það kannski að fara að breytast núna á næstu dögum en þegar við vorum á göngudeildinni þá vorum við svona fínt plastskyggni sem við notum þegar við hittum sjúklingana og þetta var nú, manni fannst þetta nú frekar lítið og svona umgjörlegt þeim var þannig að þetta var nú betur en ekki neitt. Og svo eins og hér heima þá var svona flestum viðtölum sem hægt var að breyta í símtöl eða þá myndsímtöl gegnum FaceTime eða svipuðu, þá var því breytt í það og þá var svona venja að viku áður en sjúklingur átti að koma þá svona farið yfir rannsóknarniðurstöður og athuga hvernig líðan sjúklings væri og ef sjúkdómurinn var metinn svona stöðugur bæði út frá einkennum sjúklings og myndrannsóknum þá var ákveðið að breyta þessu í viðtal og oftast var nú ánægja meðal sjúklingana að þurfa ekki að koma á spítalinn þeir voru oftast hræddir við spítalann á þeim tíma. En síðan hins vegar ef að sjúklingarnir, þá sérstaklega þeir sem voru með dreifðan sjúkdóm, sýndu einkenni versnun eða stigunarrannsóknir sýndu ekki árangur meðferðar, þá voru viðtölin oftast haldin á hefðbundinn hátt. Og svolítið ólíkt hérna heima, þá voru strax í upphafi mjög strangar reglur varðandi aðstandendur og það gilti bæði varðandi göngudeild og legudeildina að þeir aðstandendur voru leyfðir bara við brýnustu nauðsynjar raunin og helst þegar sjúklingar var ekki treyst til þess að vera einum og það var meðal annars dyraverðir bara á krabbameinsdeildinni sem að sá til þess að fólk sem ekki hafði erindi var ekki hleypt inn og manni fannst það fullhart kannski á tímabili en svo bara var þetta hluti af svona vinnunni en svo er þá opið möguleiki að aðstandendur væru með í gegnum síma en eins og aftur myndsímtölum. Og svo eins og hér að sjúklingar sem voru með einhver einkennum sýkingar eða eitthvað slíkt að þeir fóru heim og það var síðan þegar á leið voru þessi sjúklingar þá skimaðir. Og svona almennt má segja varðandi meðferð krabbameinssjúklinga að það svona viðbrögðin hafa nú verið að svona það er einkennst af forgangsröðun að svona þær meðferðir sem maður áleit mættu ekki bíða þeim var oftast gefnar á meðan aðra meðferðir sem kannski að maður upplifði hafði ekki eins mikla þýðingu þeim var frestað eða seinkað. Og evrópsku ESMO, samtök krabbameinslækna í Evrópu, þau hafa meðal annars gefið ráðleggingar svona varðandi forgangsröðun á helstu þáttum sem tengjast brjóstakrabbameins, bæði greiningu, aðgerðum, eftirliti og síðan meðferðum.
Og þetta er svona ágætt þegar fólk er að miðla af sínum reynslum hvað er rétt eða rangt eða réttast að gera, en auðvitað er það háð því hversu mikinn áhrif faraldurinn haft á viðeigandi land, svona hvað er hægt að gera. Og eins og sjá þá er svona flokka, það er í svona 3 forgangsþætti, annars vegar það sem er efst í forgangsröðinni, síðan fyrir miðju og svo það sem mætir afgangi í rauninni. Og ef maður kíkir á leiðbeininguna varðandi konunar sem eru þá með nýgreind brjóstakrabbamein og varðandi krabbameinslyfjameðferð, þá er svona efst í forgangsröðinni þessir sjúkdómar sem maður telur, þar sem krabbameinslyfjameðferð hefur hvað mesta þýðingu, eins og í viðtaka neikvæðum eða oft kallað 3 neikvæðum brjóstakrabbameinum og eins í brjóstakrabbameinum þar sem HER2 er tjáð eða er jákvæðari varðar HER2 viðtaka. Og varðandi sjúklinga með dreifða sjúkdóma eða þá dreifða brjóstakrabbameinssjúklinga, þá er oftast þá miðað við þær meðferðir sem er mjög brýnt að hefja krabbameinslyfjameðferðina, varðandi það að svona ef það eru yfirvofandi líffærabilanir eða meðferðir kannski snemma í ferlinu, þannig að það sem rannsóknir hafa sýnt bæði að meðferð bæti líðan og lifun sjúklinga, og það hafa verið helstu forgangsraðirnar. Og á Íslandi þá svona að mér skilst það sem ég hef heyrt, þá svona þessar var oftast krabbameinslyfjameðferðum, það var hægt að gefa þær eftir bara fremsta megni eins og gert er áður. Það var eins og ein af aukaverkunum af krabbameinslyfjameðferðum mörgum eru að hvít blóðkorn geta orðið á lág og þá eru sjúklingar meira viðkvæmir fyrir sýkingum, og það var svona ofta er það svona gefin svona með sprautur til þess að fyrirbyggja að hvítu blóðkornum verða á lág, til þess að reyna að minnka líkurnar á innlögnum út af sýkingum. Og það var á tímabili fyrirhugað að gefa konum með hormónajákvæð brjóstakrabbamein andhormóna meðferð fyrir skurðaðgerðina, því að það var útlit fyrir að það yrði kannski of langur biðtími fyrir skurðaðgerð, en það reyndi síðan ekki þörf á þessu, þar sem ekki eins lengi minnskost og þörf var álitið upphafi. Og síðan var svona ýmsum stuðningsmeðferðum, eins og til dæmis beinstyrkjandi meðferð fyrir konur sem eru læknar í sínu brjóstakrabbameini. Þar var frestun á þeirri meðferð. Og eins og við nefndum með starfsfólki áðan, þá var tekið COVID-19 próf við lágan þröskuld ef einhver grunur sýkingu. Og ég veit að víða erlendis þá er það bara hluti af rútínu þegar sjúklingar að fara að fá meðferð, þá eru tekin próf bara til þess að vera laus við allan vafa. Og þetta er og varðandi svona þessi auðvitað fjöldaldra neikvæðra áhrifa sem hafa hlotist af þessu, og alls ekki hægt að tæma þann lista, en það sem ég vil svona sérstaklega nefna, það er að það voru svona dæmi það að sjúklingar með dreifðan sjúkdóm héldu sig í sumum tilvikum of lengi heima, því að þeir þorðu eða vildu hreinlega ekki koma á spítalann og gátu þá verið aðeins svona vera á sig komin og veikari þegar þau koma á sjúkrahúsið. Þannig að það er mjög mikilvægt að hafa góð tengsl og samskipti við sína sjúklinga, hvort sem þeir eru gegnum síma eða slíkt, til þess að geta beint á rétta braut ef þarf. Og eins sem við munum ræða líka meira hérna þegar á líður, það er þetta aukna andlega álag sem kom ofan á það að fá krabbameinsgreiningu og fá krabbameinsmeðferð á þessum tímum. Og þetta með að margar stuðningsmeðferðir og svona, viðtöl og annað, það var ekki hægt að veita það með sama hætti og venjulega. Og svo ef maður horfir til útlanda, eins og þetta er náttúrulega heimsfaraldur sem hefur haft misjöfn áhrif á mismunandi lönd, og maður getur sagt svona að áhrifin á eftirlit og meðferð brjóstakrabbameinssjúklinga hafa náttúrulega verið hvað mest kannski í þeim löndum þar sem heilbrigðiskerfið bara hreinlega fór á hliðina út af álagi. Og svona í þeim löndum þar sem að faraldurinn var alvarlegur, þá getur maður meðal annars talið að það bæði eru tafir á myndgreiningu, aðgerðum og meðferðum.
og hópleit var víða stöðvuð tímabundið og ennþá kannski ekki sama farvegi eða sömu virkni og venjulega og það er bara tíminn sem leiðir ljós nákvæmlega hvaða áhrif það mun hafa. Og eins og bara á Íslandi það var minni mikilvæga meðferðum frestað eða seinkað og sem klínískar rannsóknir eins mikilvægar og þær eru fyrir framþróun brjóstakrabbameina og meðferða þá voru margar stórar rannsóknir stöðvaðar þegar faraldurinn var í algleymingi og þannig að það tekur lengri tíma að fá inn þá sjúklinga sem taka þá þátt í rannsókninni. Og á einhverjum stöðum voru gripið til að gefa þá töflumeðferð í staðinn fyrir lyfjagjafir í æð eða húð sem krefjast komu á spítalann. Og svo sérstaklega fyrir kannski ungu konuna sem að greinast þá ég las það meðal annars í Bandaríkjunum á sömu stöðum þá kannski fyrir unga konur sem þurftu án tafar að hefja krabbameinslega meðferð út af sínu krabbameini þá gafst ekki sami tími með fyrirbyggjandi frjósemismeðferðir en margar krabbameinslega meðferðir hafa áhrif á frjósemina þannig það er líka mjög neikvæð áhrif. Og loka orð sem bara stutt og það er þetta, þá vil ég aðeins draga fram 3 atriði sérstaklega og það er þetta með klínísk, ef sjúklingur eða einstaklingur með klínísk einkenni, það er bæði ef maður með dreifnarsjúkdómi, eins bara ef maður greinir nýjan hnút í brjósti, þá á maður að sækja sér aðstoð og láta kíkja á það þrátt fyrir að COVID-19 sé í gangi og auðvitað þarf aðlaga möguleikum varandi ástandið en að minnst ekki bíða með að leita sér aðstoðar. Og svo er þetta venjulega að gæta hreinlæti, vanda handþvott og muna eftir sprittinu og 2 metra reglunni og grímu að sjálfsögðu og svo við veikindi að vera heima og hafa lágan þröskuld fyrir að fara í COVID-19 próf. Þetta var mér. Takk fyrir. Þakka kærlega fyrir Ólöf. Nú ætlum við bara að halda áfram með svipað efni en nú kemur Kristín Sigurðardóttir, sérfræðingur í hjúkrun og ætlar að tala einnig brjóstakrabbamein á COVID-tímum. En ég langar að minna ykkur á að það er hægt að senda inn spurningar á Facebook-síðu Krabbameinsfélags Íslands, Facebook-síðu Bleikuslaufunnar og líka Krabbameinsfélags höfuðborgarsvæðisins. Þannig endilega setja inn spurningu. Við fylgjumst með og við tökum síðan, förum yfir það í lok eftir alla fyrirlesturnar. Takk. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn og gaman að vera með ykkur í dag. Mér skilst það sé góð mæting heima í stofu og þannig að við erum bara mjög kátt hér að vera á þessu frábæra málþingi sem náttúrulega er alltaf árlegt og alltaf gaman að koma og alltaf mjög áhugaverðar umræður sem kom upp. Ég heiti Kristín Sigurðardóttir og er hjúkrunarfræðingur í brjóstateyminu á Landspítalanum. Ég er í skurðlækningaþjónustunni. Við erum staðsett á göngudeild 10E og við komum inn í þjónustuna í raun leið og greining liggur fyrir og erum boðum viðkomandi í viðtal til okkar. Þannig þjónustan er þarna í þessu greiningaferli og í kringum aðgerðirnar okkar. Við erum 6 hjúkrunarfræðingar og 3 brjóstaskurðlæknar og 4 lýtalæknar og 2 rittarar í teyminu en við vinnum auðvitað með líka stóra teyminu eins og á krabbameinsdeildinni og fleirum. Förum mig langar aðeins að fara yfir þetta COVID-bylgjurnar. Ég var á Íslandi þegar þetta var í teyminu, þegar fyrsta bylgja kom yfir okkur og við munum öll hvernig það var og það þegar mestu aðgerðirnar voru í gangi þá náttúrulega voru miklar lokanir, leitarstöðin lokaði ekki 7 vikur, stofur út í bæ hjá sérfræðingum þær lokuðu og fleira, til dæmis sjúkraþjálfarar og á spítalanum var líka verið að minnka þjónustuna sums staðar. Brjóstakrabbamein er náttúrulega sjúkdóm sem þarf að meðhöndla þannig að aðgerðirnar okkar voru í gangi. Við þurftum að forgangsraða aðeins
þar að segja, en það var mjög stutt tímabil þannig að við vorum heppin hérna á Íslandi hvað það varðar. Önnur bylgja, hún var væg, hún kom sumar, þannig að við vorum þá, spítalinn var í sumargír þá, þannig að í rauninni var svona hefðbundin sumarstarfsemi í þessari annarri bylgju. Og nú í þriðju bylgju og við lærðum af fyrstu bylgju. Framan af þá var í rauninni öll þjónusta veitt í okkur. Allar aðgerðir, líka góðkynjabreytingar, það voru gerðar aðgerðir á þeim. En síðan náttúrulega fór spítalinn á hættustig og núna síðast á neyðastig sem hefur breytt dálítið landslaginu hjá okkur. Þannig að við höfum lært af bylgjónum og erum með þá að læra. Við förum bara aðeins yfir hver staðan fyrir ykkur sem eru að koma á spítalann og eru að koma til okkar, að þá eru þetta þessi maskaskylda og 2 metrar og þið beðum að láta vita ef einhver COVID-engin eru til staðar. Aðstandendur eru ekki leyfilegir á spítalann, við allavega eru beðnir að bíða heima eða út í bíl til þess að lágmarka fjöldan sem kemur inn á spítalann. En við höfum þó gert undantekningu í þessu fyrsta viðtali þegar fólk er að koma að fá niðurstöðu úr sýnatöku. Og svo hefur við líka metið, það svona við einstaka aðstæður sem við höfum leyft að sé einn aðstandandi með viðtali. Síðan viljum við alls ekki að fólk sé að bíða lengi inn á biðstofunum og höfum lengt tíman á milli bókana hjá okkur. Og síðan til dæmis það að fólk að mæla hitann fyrir aðgerð, þannig að það er svona ýmislegt sem hefur verið bætt inn í til þess að minnka líkurnar á að smit komi inn á spítalann. Ef við bara förum, við finnum náttúrulega núna þegar spítalinn er komin á neyðarstig að það myndaðist dálítill órói, eðlilega. Það verður að tala um að aðgerðum sé frestað og sé engar valaðgerðir, bara nauðsynlegar aðgerðir og það getur erfitt fyrir leikmanninn að vita hvað er nauðsynlega aðgerð og hvað ekki og hvort aðgerðir sem að þú ert að bíða eftir er nauðsynlega ekki. Þannig að mig langar aðeins bara að fara yfir hvernig staðan er í dag hjá okkur. Greiningarferlið er alveg óbreytt. Við boðum í viðtalum leið að við fáum vitneskju niðurstöðu úr sýnatöku og það er engin sérstök bið eftir því frekar en svona venjulega. Við gerum alla krabbameinsaðgerðir og allan eins og þessi vika þá er búið að staðfesta allar aðgerðir sem var búið að skipuleggja, þær verða. Auðvitað tökum 1 dag í einu og 1 viku í einu en allavega lítur út að við ef ekkert meira mjög óvænt kemur upp á þá munum við halda þessu. Það er boðið upp á uppbyggingar á brjósti í þeim tilfellum sem þá við, en allar svona framhaldsaðgerðir í tengslum við þessar uppbyggingar, það er bíða þangað til að lægir í þessum faraldri. Einnig eru engar áhættuminnkandi aðgerðir gerðar akkúrat núna og engar aðgerðir á góðkynjabreytingum sem að mega bíða. Og þjónustan er líka þannig að við reynum að hafa mjög gott aðgengi að okkur og teymið er fullmannað og við leggjum mjög mikið upp á því og gerum það hvort sem það er faraldur ekki að fólk hafi samband og það er alltaf hægt á samband í hjúkrunarfræðing á dagvinnum tíma. Skjólstæðingar okkar eru náttúrulega, við höfum bara séð það núna í þessum hremmingum í rauninni, hvað þeir eru alveg ótrúlegir. Og ég myndi að segja að fyrsta orðin sem komu upp þarna bara hreinlega æðruleysi í þessum faraldri. Ég veit ekki hvort það kannski lýsir bara landanum svona almennt og okkur Íslendingum og líka bara mjög mikil dugnaður og svona sigla og mér finnst líka að skjólstæðingar okkar að sýna mikla skynsemi, að passa sig og bera ábyrgð. Þannig að það er svona, það er eiginlega, en auðvitað er þetta oft erfitt samt. Það er ekki þar með sagt þó maður sé að sýna þessa styrkleika að þetta sé auðvelt, af því þetta er það alls ekki. Það að greinast í faraldri hefur náttúrulega bara mikil áhrif. Og eins og hefur komið fram hérna fyrir þá náttúrulega óttinn við að smitast af þessum sjúkdómi, COVID-19, bætist bara álagið að greinast með krabbamein. Og við vitum náttúrulega að það að greinast með krabbamein eða hafa þá greiningu yfirvofandi er bara gríðarlega mikið álag. Og sérstaklega kannski í þessu greiningarferli þegar óvissan er mikil. Þannig að út af fyrir sig er það nú bara yfirleitt nóg að vera að standa í því. En ef við bætum svo heilum faraldri á það, þá er það dálítið mikið af því góða má segja.
auðvitað eru aðstæður samt misjafnar og svona misjafnt hversu mikið álag kannski nú heimilum og svoleiðis en allir finna verulega fyrir þessu. Einnig eru mjög margir sem ákveða að fara í svona sjálfskipaða sóttkví í rauninni. Ég talaði við konu daginn sem sagðist hafa farið í rauninni í bara svona hálfgerða sóttkví bara leið og sýni var tekið. Að þegar fólk, það er ekki nóg með það að vera náttúrulega með krabbamein mögulega eða koma með greininguna og svo er faraldur í gangi ef maður skildur nú líka veikjast af veirunni. Það myndi hún setja dálítið mikið strik í reikningi fyrir mjög marga og gera óvissuna ennþá meiri. Bæði bara hreinlega hvernig maður myndi pluma sig í veikindunum, líka bara hvernig verður þá með meðferðirnar, kemst í mína aðgerð því ég þarf að komast í mína aðgerð og svo framvegis. Síðan eru við líka í rauninni að hvetja fólk til þess að fara í svona sjálfskipaða sóttkví, má segja, 2 vikum fyrir aðgerð til að við getum haldið því plani að veita þá meðferð sem er mjög mikilvæg. Og við höfum fengið mikið þessa spurningu, sérstaklega núna bara hreinlega í rauninni frá því í gær, frá því að spítalinn fór á neyðarstig, hvernig er með mín aðgerð, verður hún? Og það er mjög mikið óryggi ef þú veist ekki eins og hvort þú ert hvort verður af þinni aðgerð. En eins og ég sagði áðan og þá er allavega eins og staðan í dag, þá verða allar aðgerðir sem hafa verið skipulagðar hjá okkur. Síðan líka, Ólöf talaði áðan að það er náttúrulega hafa verið færri svona endurhæfingarúrræði eins og eftir aðgerðirnar. Líka bara það að vera í sóttkví og vera svona forðast að hitta fólk og þá færðu ekki kannski þann stuðning sem að þú hefðir annars fengið eins og frá þínu nánustu. Ef maður þarf einhvern tímann kannski á þeim að halda þá er það þeim að greinast með krabbamein eða álíka sjúkdóma. Þannig að það er mikil áskorun finnum við þegar við erum í samskiptum við okkur skjólstæðinga. En sem betur fyrir það hefur fjarþjónusta aukist og er gaman að sjá það. Ég vil vera að hafa námskeið núna á netinu til þess að geta haldið dampi í þessari endurhæfingu. Og langar mig líka til þess að hvetja þær sem í ferli hjá okkur að við erum kannski eina heilbrigðisstarfsfólki og stuðningurinn sem fólk að hitta svona í eigin persónu eins og í eftirlit eftir aðgerð og þannig að endilega nýta sér það og tala við okkur og láta okkur vita að vera eitthvað sem við getum gert ef mikill vanlíðan er og þannig að við erum til staðar til þess. Og þetta er kannski dálítið í anda víðis sem við þekkjum öll svo vel. Við gerum þetta náttúrulega saman þannig að við erum þarna á Landspítalanum og þið sem eru hjá okkur í ferli þá endilega hafið samband við okkur ef það er eitthvað sem við getum gert fyrir ykkur. En annars þakka ég fyrir mig. Takk kærlega fyrir Kristín. Þetta var mjög það eru svo margar áskoranir á þessum tímum og COVID-tímum og einmitt mikil óvissa sem að fólk er að lenda í kannski aftur og aftur en það er svo gott að vita af góðu teymi sem er þarna og endilega hringja og spyrja og leita upplýsinga. En við höldum áfram með dagskrána og bara þetta var mjög góð tenging í næsta lið sem er þá líðan og bjargráð á tímum COVID. Og þar ætlar hún að byrja, hún Lóa Björk Ólafsdóttir, hjúkrunarfræðingur hjá Ráðgjafarþjónustu Krabbameinsfélagsins og gjörðu svo vel, Lóa. Já, komið sæl og gaman að vera með ykkur í anda allavega í dag. Og takk fyrir að bjóða okkur að koma og tala á þessu áhugaverða málþingi. En já, eins og fram hefur komið þá heiti ég Lóa og ég er hjúkrunarfræðingur og starfa hjá Ráðgjafarþjónustunni. Og með mér í dag er Þorri sem er sálfræðingur og ætlar að tala á eftir. En já, fyrir þá sem kannski ekki vita að þá er Ráðgjafarþjónusta Krabbameinsfélagsins til staðar fyrir þá sem að hafa greinst með krabbamein og aðstandendur. Og við sem að þar störfum að við erum með mismunandi bakgrunnsmenntun og við erum öll með töluverða reynslu af því að vinna með fólki í þessum aðstæðum. Og þarna bjóðum við svona alla jafna upp á einstaklingsviðtöl og fjölskylduviðtöl. Og við bjóðum upp á alls konar námskeið og opna tíma í slökun, fræðslufundi og
Og síðast en ekki síst jafningjastuðning, bæði sem sagt bjóðum upp á stuðningshópa og svo líka svona maður og mann stuðning. En COVID-19 hefur náttúrulega sett sitt mark á okkar starfsemi eins og hjá svo mörgum öðrum en við erum auðvitað að reyna að svona mæta þessari breyttu stöðu bara eins og við best getum og við erum að nota til þess nýjar leiðir og spennandi líka og við erum til dæmis núna í fyrsta skipti að bjóða upp á svona fjarviðtöl í mynd og fyrir þá sem að treysta sér ekki til að koma á staðinn í viðtöl. En við höfum ekki í rauninni verið að loka á viðtölin. Við höldum því alveg opnu og metum það svona í samráði við hvern og einn. Og já, og við erum sem sagt líka verið að bjóða sem upp á vefnámskeið eins og hún kom aðeins inn á hún Kristín og við erum að fara að byrja með eitt sem að væri nú vert að kynna sér, sambandi við núvitund og samkennd. En þannig að mörgu leyti að þá hefur þetta ástand sko gerst okkur kleift að ná til fleiri eiginlega aðila og við höfum getað svona þjóna víðar á landsbyggðinni sem er náttúrulega frábært á þess að ég ætla að fara eitthvað að hæla þessari veiru sem er náttúrulega leiðinleg sko. Og já, ég ætlaði aðeins að fara svona bara yfir það sem að við höfum hjá ráðgjafarþjónustunni orðið vör við hjá þeim sem að sækja þjónustu til okkar sem sagt varðandi þetta COVID-19 og áhrifin sem það hefur á líðan og líka hjá aðstandendum. Og svo ætlaði Þorri svona eftir að fara meira yfir það sem er hægt að gera til að styrkja sig á þessum tímum. Og ég vil svo sem bara taka fram að það sem ég nefni er bara svona alfarið byggt á okkar tilfinningu og því sem við höfum verið að skynja og heyra frá fólki. Og það virðist reyndar alveg vera í takt við margt sem að maður er nú að lesa það nú þegar farið að gera einhverja rannsóknir á þessu, hvaða áhrif þetta hefur á þá sem að greinast með krabbamein og aðstandendur. Þannig að það virðist vera svolítið svipað hér svona að manni finnst. En já, en við erum auðvitað að upplifa alveg dæmalausa tíma og ég hef verið að hugsa það í rauninni, kannski svo Kristín kom líka svolítið inn á áðan, hvað þessi bara hæfni okkar mannfólksins, bara til þess að aðlaga okkur að breyttum aðstæðum er í raun svona magnaður og líka dýrmætur eiginleiki. Og sennilega hefðum við náttúrulega bara ekkert lifað í gegnum aldirnar ef við byggjum ekki yfir þessari aðlögunarhæfni. Og þessi sigla væri ekki til staðar í okkur. Og það er náttúrulega bara mjög mikið af breytingu sem að allur heimurinn hefur þurft aðlaga sig að á ótrúlega stuttum tíma. Og maður heyrir ekkert ógjarna núna svona setningar. Þetta 2020 búið að vera ömurlegt ár og get ekki beðið eftir að það endi. Og við vitum auðvitað öll og finnum að þetta ástand hefur bara almennt valdið mörgum í samfélaginu vanlíðan og kvíða. En fyrir marga þá er veiran sjálf nú kannski samt alls ekki það versta sem hefur gerst á árinu og heldur verið bara meira eins og auka álag. Og þetta náttúrulega á líklega til dæmis við þá fjölmörgu sem hafa greinst með krabbamein og sem sagt þeirra sem eiga nákomi sem hefur greinst. Og ég held að það sé bara hægt að fullyrða að fyrir flesta er það alltaf mikið áfall að greinast og það er eðlilegt að fara í gegnum mikinn tilfinningarússíbana í kjölfarið, eins og örugglega margir sem er að horfa núna kannast við. Og óneitanlega finnum við í ráðgjafarþjónustunni að COVID veldur auka álagi og streitu varðandi mjög margt og náttúrulega ekki ástæðulausu. En eins og við vitum að þá, og er búið að koma hér fram líka, að þá getur krabbameinsmeðferðin bara bælt niður ónæmiskerfið og gert fólk útsettara fyrir sýkingum. Og við náttúrulega tökum eftir því að eðlilega fylgir tilhugsunin að smitast af veirunni bara töluverður ótti og kvíði og óöryggi. Og margir hafa náttúrulega líka áhyggjur af því að tímasetningar og varðandi viðtöl og rannsóknir raskist. Eða hafa bara áhyggjur af því að lenda í sóttkví og komast ekki í sínar aðgerðir eða rannsóknir og viðtöl og svo framvegis. Og sko ekki síður að þá hefur vorið vör við þennan kvíða hjá aðstandendum og jafnvel hafa þeir leitað meira til okkar í rauninni sérstaklega tengt áhyggjum vegna veirunar. Og það er þá aðalega bara einhvern veginn þessi kvíði að geta hugsanlega smitað ástvin sinn af veirunni og jafnvel sektarkennd yfir því að vera að fara í vinnuna og hitta fólk. Þannig að þetta er bara flókið
Og annað í þessu að sko, fólk sem greinist með krabbamein, að það náttúrulega lýsir oft svona ákveðnum einmanaleika í rauninni, bara, sem að kannski tengist því að vera allt í einu komin í aðstæður sem að flestir í kringum þig eru ekki í. Og sumir hafa lýst því jafnvel eins og að vera í einhvers konar lest lífsins sem að felur í sér allt þetta daglega líf og öll þessi hlutverk sem að við höfum. Vinnan og öll markmiðin okkar sem við erum að vinna að, öll hlutverkin og allt sem að okkur finnst svo sjálfsagt. En svo ert þú allt í einu tekin út úr lestinni og út af teinunum og lestin heldur bara áfram án því. Og það líka örugglega margir sem að kannast við þessa tilfinningu og jafnvel einhverjir aðstandendur líka. Og þess vegna náttúrulega leggjum við alltaf mjög mikið upp úr því og mælum með að fólk, hvort sem hefur greinst með krabbamein eða aðstandandi, svona leitist við að loka sig ekki af með tilfinningar og geti deilt líðan sinni og hugsunum með þeir sem það treystir. Og bara umgangist þá sem að því líður vel með á þessum tíma. Og við finnum auðvitað að þessu raskar COVID-veiran allverulega því að það er náttúrulega margir sem að fara í gegnum krabbameinsmeðferð sem að bara hafi í ljósi aðstæðnasett í sjálfskipaða sóttkví eða í svona varnar sóttkví og eru kannski að hitta mjög fáa. Og allir vilja þetta bara eins hlífa þeim sem að fara í gegnum krabbameinsmeðferð og enginn vill verða valdur af því að smita. Þannig að margir hafa kannski bara ekki í mjög langan tíma núna verið að hitta nána ættingja, börn eða barnabörn, vini og við finnum auðvitað að þetta tekur á alla aðila og við finnum bara að það er bara komin mikil eiginlega þreyta í fólk og við í ráðgjafarþjónustunni til dæmis finnum fyrir því núna í þessari bylgju sem er núna í gangi að fólk er svona meira að koma í viðtöl, þú veist, í fyrstu bylgjunum að þá var fólk meira að loka sig af og var ekki að mæta, en núna er svolítið svona fólk kannski að reyna að lifa annan hátt með veirunni. Og fólk saknar bara margs, það saknar faðmlagana og það saknar nándarinnar við aðra, en fólk er líka náttúrulega ótrúlega dugulegt að finnst okkur að finna sér aðra leiðir og til samskipta. Og ég held að það sé bara gífurlega mikilvægt að halda því áfram. Og sko það sem að hjálpar fólki náttúrulega líka oft mjög mikið í þessum einmanaleika sem ég var að tala hérna áðan, að það er að fá að hitta aðra sem að standa kannski í svipuðum sporum og finna það ekki bara þú sem ert að takast á við krabbamein og upplifa tilfinningarnar og áhrifin sem það hefur á lífið. Og það er þess vegna mjög mikilvægur hluti af þjónustu okkar í ráðgjafarþjónustunni að skapa þennan vettvang fyrir fólk til að hittast. Það má kannski segja að það sé bara næstum því einn aðal tilgangur með því sem við erum að gera og standa fyrir. En á öryggisástæðum þá höfum við náttúrulega miklu leyti þurft að fella allt slíkt starf niður. Þannig að það veldur okkur stundum áhyggjum líka. Þú veist, við höfum áhyggjur af því að þetta ástand sé svona kannski að auka enn frekar á einangrun og einmanaleika og dragi líka úr líkum á því að fólk sé að nýta sér ákveðin bjargráð og haldi svona þessar ákveðnu rútínu í gangi sem er svo mikilvæg oft í þessum aðstæðum. En hins vegar höfum við náttúrulega líka heyrt í þeim sem að hefur jafnvel liðið eins og þau væru minna ein núna, af því að nú er náttúrulega bara lífið raskast hjá svo mörgum, burtséð frá krabbameini og nú þurfum allir að vera að gæta að sér og margir eru heima að vinna og lítið að hitta aðra. Og líka höfum að bara heyrt að fólki finnst það kannski mæta meiri skilningi núna en áður, varðandi það að þurfa að sýna þessa aðgát, tengt krabbameinsmeðferðum og í samskiptum og nánd við fólk. Þannig að það eru svo sem margar hliðar á þessu eins og alltaf öllu. Og í fyrstu bylgjuna þá ríkti heimsóknarbann á spítalanum og það fundum við náttúrulega mjög vel hér að var eiginlega bara nánast óbærilegt ástand fyrir marga og þó sérstaklega þegar viðkomandi lá mjög alvarlega veikur inni. En í þessum seinni bylgjum að þá hefur einn á dag allavega mátt heimsækja viðkomandi og fleiri ef veikindin teljast mjög alvarleg og við finnum að þetta munar bara mjög miklu og manni finnst þess að fólk bara geti mjög vel særst á þetta og sýnt þessu fyrirkomulagi skilning. Og
Og okkur finnst það líka mjög jákvætt að göngudeild krabbameinsdeilda hefur komið til móts við fólk á þann hátt að lengja opnunartíma á deildinni og ég held að það líka skapi bara öryggi. Já, og það náttúrulega bara eru allir að reyna einhvern veginn sitt besta í þágu þeirra sem glíma við krabbamein og eru að reyna að þreifa sig áfram og læra og finna einhvers konar lendingu í þessum óvenjulegu aðstæðum sem við stöndum frammi fyrir vegna veirunar. Og ég er svo sammála Kristínu að það er bara svo, þú veist, að ég var nú að tala um aðlögunarhæfni og þetta áðan, það er það sem okkur finnst alltaf svo aðdáunarvert sem erum að hitta fólk í þessum aðstæðum, að það er einmitt þessi bara aðlögunarhæfni oft, þú veist, að fólk auðvitað missi fótana en svo einhvern veginn nærða undir sér fótunum aftur. Og ég er svo sammála að við finnum sko fyrir því líka, þessu æðruleysi og bara, já, skilningi einhvern veginn. Það er ekkert sjálfgefið. En já, en það er náttúrulega bara núna mikilvægari nokkru sinni að hlúa vel að sjálfum sér og að leita allra leiða til að halda sem bestu jafnvægi í þessu ástandi og Þorri ætlar þá núna aðeins að fjalla um það. Þakka kærlega fyrir Lóa. Já. Það eru margir sem kannast við þessar tilfinningar, það sem þú lýstir svo vel. Og nú ætlar Þorri Snæbjörnsson, sálfræðingur hjá Ráðgjafarþjónustunni, að tala við okkur áfram um líðan og bjargráð. Gjörðu svo vel, Þorri. Takk. Langar aðeins bara að byrja að tala um að tilfinningar eru auðvitað bara eðlilegur hluti af okkar lífi og ef við erum að ganga í gegnum erfiðleika eins og krabbameinsgreiningu eða meðferð þá er auðvitað eðlilegt að upplifa erfiða tilfinningar í takt við það eins og kvíða, áhyggjur, depurð og þess háttar. Og við bregðumst öll við á mismunandi hátt. Það eru í rauninni ekki tveir sem fara eins í gegnum svona ferli og maður þarf í rauninni að leyfa sjálfum sér líka svolítið að líða eins og manni líður. Að vera ekki að reyna að of mikið að átta sig á því hvernig manni á að líða. Man líður bara svolítið eins og manni á að líða í rauninni. En tilfinningarnar stýrast líka mikið af túlkunin okkar á því sem við erum að ganga í gegnum. Þannig að við getum reynt að hafa áhrif á það hvernig okkur líður í rauninni með því hvernig við metum þá hluti sem við erum að ganga í gegnum og hvaða sjónarhorn í rauninni við reynum að líta á hlutina. Og mismunandi hugsanir auðvitað vekja upp mismunandi tilfinningar. Þannig að við getum haft áhrif á það hvernig við hugsum um þá hluti sem við erum að ganga í gegnum, að þá getum við að einhverju leyti haft áhrif á það hvernig okkur líður í gegnum ferlið. En það skiptir líka máli hvernig við tökumst á við tilfinningarnar. Þannig að við getum gert heilmikið sjálf til þess að bregðast við og takast á við þessar erfiðu tilfinningar sem við erum að upplifa. Og það er líka mikilvægt að átta sig á því að tilfinningar er ekki eitthvað sem við þurfum að óttast. Við höfum þá tilhneigingu að þegar við erum að upplifa erfiða tilfinningar að við viljum forðast þær, að við viljum reyna að ýta þeim í burtu. En tilfinningarnar sem slíkar er ekkert sem við þurfum að óttast. Þannig að oft getur verið gott að reyna í staðinn fyrir að forðast þær, að reyna að takast á við þær og það er hægt að fá alls konar hjálp við það og til dæmis með því að leita sér stuðnings er hægt að fá aðstoð við það að takast á við þessar tilfinningar og það er líka heilmikið sem við getum gert sjálf til þess að reyna að minnka áhrifin sem þessar erfiðu tilfinningar hafa á okkur því auðvitað getum við ekki útrýmt þeim. Það er eðlilegt að upplifa þessar tilfinningar en við getum haft áhrif á hvernig við bregðumst við þeim. Og það getur verið hjálplegt að fylgjast með hugsunum sínum í staðinn fyrir að ýta þeim alltaf frá sér að líka stundum hlusta á það. Hvað er það sem að hugurinn er að segja mér? Og mörgum finnst gott jafnvel að skrifa það niður og þegar við erum farin að átta okkur á því hvað það er sem við erum að hugsa að þá getum við oft fundið leiðir til þess að takast á við þær. Eitt sem við getum gert er í rauninni bara að lista niður hvað er það sem að veldur með streitu og það getur verið gott að bara reyna að átta sig á því hvað er það sem er til dæmis að halda fyrir mig vöku eða láta mig líða eins og mig líður og í framhaldinu er kannski hægt að reyna að setja upp einhvers konar lausnir, hvað get ég mögulega gert, hvert get ég leita mér aðstoðar, hvar get ég fengið hjálp við þessu vandamál og skipulag getur dregið gríðarlega
draggið úr óvissu og áhyggjum okkar ef við erum bara skipulegið sem við gera, til dæmis ef við höldum dagbók yfir það hvert ég á að mæta, hvað ég þarf að gera, hvaða verkefni þarf ég að klára, skrá niður alla þessar tímasetningar, þú veist hvenær læknistímar og þess háttar, og tímasetja verkefni hvenær ætla ég að reyna að vinna fram á þeim. Þannig að allt svona auka álag hefur líka áhrif, þannig að við getum skipulagt okkur betur og getur það líka gert heilmikið fyrir okkur. Og að vera með einhvers konar verkefnalista ef að það eru mikið af verkefni sem einhvern veginn að hrannast upp ofan á veikindin, því að þau koma náttúrulega inn í daglegt líf líka og svolítið kippa okkur út úr því, en það er margt sem að við viljum sem sagt vera að gera í þessu ferli, hvort sem það er varðandi meðferð eða endurhæfingu eða fjölskylduna eða hvað sem það er. Og við getum reynt að nýta bjargráðin sem við höfum. Við höfum öll viss bjargráð sem við höfum bara í rauninni lært í gegnum tíðina, í gegnum þau verkefni sem við tekist fyrir hendur og í þeim vandamálum sem við staðið frammi fyrir. Og það er í rauninni bæði það sem við getum flokkað sem jákvæð bjargráð, sem eru bara að passa upp á svefninn, passa upp á mataræðið, hreyfa sig, halda félagslegu tengslunum, sækja sér stuðnings, leita til fjölskyldunar og þess háttar, það sem er í rauninni hjálplegt fyrir okkur að gera í þessum erfiðleikum. En við getum líka dottið í það að fara að nota neikvæðu bjargráðin sem eru til dæmis það að forðast vandamálin. Þannig í staðinn fyrir að horfast í augu við vandamálin og reyna að finna lausnir, þá erum við farin að reyna að forðast þau. Neysla áfengis eða annarra vímuefna er ekkert sérstaklega gott bjargráð og á það til að auka á vanlíðan okkar og vandamálin sem við erum að stöndum frammi fyrir, og það einangrar okkur frá vinum okkar og fjölskyldu. Þetta er allt hluti sem geta í rauninni ýft upp vandamálin okkar og vanlíðan okkar. Og það eru fleiri jákvæð bjargráð sem við getum reynt að hafa í huga sem að reynast hjálpleg. Það er til dæmis að halda góðri rútínu, að vera með einhvers konar rútínu á hverjum degi sem maður reynir að fylgja. Það getur hjálpað manni. Að reyna að skipuleggja ánægjulegar athafnir inn í daginn okkar. Ef við erum að vinna, sem er náttúrulega kannski fæstir sem eru meðferð að gera, en að reyna þá að taka hann ekki með okkur heim. Vera ekki með of stífa dagskrá, heldur reyna að hafa dagskrá við daginn sem við ráðum við, og þetta kannski sérstaklega við þegar fólk er í meðferð og hefur kannski ekki sömu orku áður, að vera ekki að setja of mikla kröfur á sig til dæmis að hreyfa sig á hverjum degi ef það er kannski ekki raunhæft, að reyna það frekar að vera með raunhæfa væntingar það hvað maður getur verið að stunda hverju sinni. Ef maður kann einhverja slökunaræfingar að sinna þeim, hugleiðsla, halda dagbók og muna það að hugsanir eru bara hugsanir. Því alveg eins og með tilfinningar, þá eru hugsanir sem slíkar ekki hættulegar. Þannig við þurfum ekki að forðast þessar hugsanir, heldur getum við leyft okkur aðeins að hlusta á það sem að hugurinn er að segja okkur og reynt að finna leiði til þess að leysa þessi vandamáli í staðinn fyrir að festast í þessum áhyggjum. Og það er í rauninni þetta sem við getum gert til þess að auka streituþolið okkar. Það er að reyna að ná hugarró og finna þá leiði til þess að takast á við hugsanirnar í staðinn fyrir að forðast þær. Reyna að hreyfa okkur eins og við getum. Eins og sagði áðan að þegar maður er í meðferð þá er það kannski ekki mikið sem maður getur hreyft sig, en að finna þá í rauninni þessi mörk, hversu mikið get ég hreyft mig á móti þess hversu mikið þarf ég að hvíla mig á móti. Að reyna að fá einhverja hreyfingun í daginn, þó það sé ekki nema bara rétt að fara út á bílastæði og aftur inn. Næra sig vel og passa upp á svefninn. Þetta er allt hluti sem við höfum stjórn á og getum nýtt okkur til þess að auka streituþolið okkar. Og ég ætla svo sem, það sést nú kannski ekkert sérstaklega vel, ég ætla ekkert að fara neitt djúpt ofan í þetta, heldur bara ef það er áhugi fyrir þá get ég líka sendt þessa glærur þannig að þið hafið þessa punkta hjá ykkur. En varðandi rútínuna, að vera með rútínu á hverjum degi, til dæmis það bara að fara að sofa á svipuðum tíma hverju kvöldi og vakna á
á svipum tíma hverju morgni og að reyna að halda þessar rútínu líka yfir helga getur hjálpað heilmikið. Bara það að vakna, fara fram úr, busta í sér tennurnar, fara úr náttfötunum og allt þetta getur hjálpað manni bara til þess að aðeins að slíta sig frá því að vera upp í rúmi og sofandi og í því að vera að byrja daginn. Ef maður ekki í vinnu eins og gerist þegar maður fer í krabbameinsmeðferð og kippt út úr vinnunni sem rútínan fyrir flesta, að þá samt mikilvægt að reyna að halda einhvers konar rútínu og finna þá þessa rútínu fyrir sjálfan sig án vinnunar eða námsins eða hvað það sem maður vanur að vera í. Og það líka mikilvægt að vera með einhverjar ánægjulegar athafnir inn í deginum og það getur reynst erfitt þegar ástandið eins og núna að það ekki kannski hægt að hitta fólk eins mikið og ekki hægt að fara í bíó eða leikhús eða þess aftar. Þá þarf maður ofta að hugsa það svolítið upp á nýtt. Hvað get ég gert sem að veitir mér ánægju? Varðandi svefninn þá ekkert gott heldur að sofa meira en maður þarf. Þannig að ef maður þreyttur og þá ekkert endilega ráðið að auka svefninn, heldur meira kannski það að vera með góða svefnrútínu. En auðvitað í meðferð þarf maður stundum að breyta út af þessu. En þetta með að vera með rútínu á svefninum hefur heilmikið að segja. Hafa hitastig í herberginu jafnt, passa upp á koffínið og þetta, eins og segja, ég ætla ekkert að fara neitt of mikið í hvert og eitt atriði, heldur bara getið beðið glærurnar og haft þetta kannski frekar hjá ykkur. Passa upp á næringuna, vera með næringaríka og holla fæðu, borða reglulega yfir daginn, forðast á narta á milli mála, heldur vera með næringaríka og góða næringu sem að endist mann út daginn, forðast sykraða drykki og þetta sem að við þekkjum flest en það oft erfitt að fylgja því. Varðandi hugaróna þá það þessar slökunaræfingar sem að margir kunna, ef ekki þá hægt að leita sér ráðgjafa með það til dæmis hjá okkur. Hugleiða samskipti við vini og ættingja, það hægt að nýta náttúrulega tæknina til þess þegar þessi veira setur okkur takmörk þar. Og aftur ef að ykkur vantar stuðninga þá hægt að leita til okkar, það hægt að leita til starfsfólksins á spítalanum og það líka hægt að hringja í númer eins og hjá hjálparsíma Rauða krossins og símaráðgjöf læknavaktarinnar. Þannig að það ýmislegt sem að getur gert til þess að draga úr áhyggjum og að takast á við erfiðar tilfinningar og það bara mikilvægt að leita sér aðstoðar ef að maður hefur þörf á því. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir Þorri fyrir þín góðu ráð á þessum skrýtnum tímum. En nú ætlum við að fara aðeins út í annað á þessu málþingi. Nú ætlum við að heyra frá ykkur sem hafi svarað könnun sem heitir Áttavitin, ný rannsókn á greiningar og meðferðarferlinu. Og það hún Jóhanna Eyrún Törfadóttir, sérfræðingur hjá Krabbameinsfélaginu sem ætlar að kynna niðurstöður úr könnuninni Áttavitanum. Gjörðu svo vel. Takk fyrir að fá tækifæri til að segja frá þessari nýrri rannsókn sem ennþá í gangi og það bara í gangi mitt núna á samfélagsmiðlum verið að auglýsa rannsóknina og við sjáum að það að bætast hverjum degi nýjir þátttakendur. Þessi rannsókn hófst núna í júní á þessu ári þegar svona bylgja 1 var búin og flestir voru kannski farnir að fagna sigri, allavega í smá stund. Þessi rannsókn gerð að danskri fyrirmynd. Danska Krabbameinsfélagið hefur sem sagt verið með svona rannsókn í gangi 4 sinnum síðan 2011 og í okkar tilviki, að því við erum fámenn þjóð, þá þurftum við að fara svolítið aftur í tímann, þannig að við erum að bjóða þáttakendum sem hafa greinst, einstaklingum sem hafa greinst með krabbamein á árunum 2015 til 2019 og voru 18 ára og eldri þegar þeim var við greininguna.
Það er reyndar stendur hérna 18 til 80 ára, við erum búin að breyta þessu, það geta allir tekið þátt eldri en 18 ára. Það er best að hafa rafræn skilríki til þess að taka þátt í rannsókninni en það er líka hægt að senda okkur tölvupóst og við getum leyst þetta með öðrum leiðum ef að fólk hefur ekki rafræn skilríki. Það eru svona nokkur markmið með rannsókninni en svona helstu spurningar og markmið er þá að athuga hvað þættir í greiningar og meðferðarferlinu voru jákvæðir og hvað þættir voru neikvæðir, hvað áhrif stuðningur frá heilbrigðisstarfsfólki, fjölskyldu og vinum hefur í ferlinu, hver er líðan og lífsgæði einstaklingar sem hafa greinst með krabbamein, hver er staðan að lokinni meðferð og svo er það planið að fylgja öllu þáttakendum eftir í 10 ár og sjá hvort þessi þættir hafa tengst við þróun krabbameina. Ef ég byrja bara á að segja fyrst frá hópnum, úrtakshópurinn er 65 ára. Það er meðalaldur fólks sem er að greinast með krabbamein er 66 ár, en hérna erum við alltaf að fara aðeins aftur í tímann og þeir sem hafa nú þegar skráð sér í rannsóknina meðalaldurinn þar er 62 ár. Þetta er svona aðeins yngri hópur og kynjahlutfallið er þannig að 40% þátttakandi eru karlar og 60% eru konur. Og dreifingin er bara eins og í þjóðskrá, 65% þáttakenda búa á höfuðborgarsvæðinu sem er bara í samræmi við hvernig búsetan er í landinu. Og líka rétt að segja ykkur hver eru algengustu meinin meðal þáttakenda að það er langstærsti hópurinn konur sem hafa greinst með krabbamein í brjóstum, þar á eftir krabbamein í blöðruhálskirtli og svo ristill og endaþarmur. En 20% þáttakenda hafa greinst oftar en einu sinni með krabbamein og það er svona meðaltali liðin 3 ár frá greiningu, þannig að við erum alltaf að fá allstaðar upplifun áður en að COVID kom til. Meðferð er lokið þá hjá 77% þáttakenda í rannsókninni af þeim sem eru komnir. Ef við skoðum konur með brjóstakrabbamein þá er meðalaldur þeirra í rannsókninni 59 ára en meðalaldur þeirra þegar þeir voru að greinast með krabbamein var 56 ár. Þannig að það er þarna eins og með alla það er svona cirka 3 ár frá því að greindust, það er svona meðaltíminn. Þetta er nokkuð lægra en meðalaldurinn er í raun, meðalaldur á Íslandi við greiningu er 63 ár. Þannig að það mætti alveg koma fleiri konur í rannsóknina sem voru eldri þegar það greindust. Það eru 22% kvennanna með börn undir 18 ára heimilinu þegar taka þátt í rannsókninni og staða á vinnumarkaði við greiningu var þá að 74% þeirra voru í launaðri vinnu og 14% voru komin á eftirlaun. Það er spurt hvort að þáttakendur voru komið með einhverja aðra sjúkdóma fyrir greiningu á krabbameini og það er þá í raun og veru algengast hjarta- og æðasjúkdómar, stoðkerfisvandamál og svona ýmis andleg vandamál eins og þunglyndi og kvíði, þannig að það eru þarna 40% kvenna sem segjast ekki hafa neinn sjúkdóm eða heilsukvilla fyrir greiningu á brjóstakrabbameini. Það er spurt, þetta eru cirka 120 spurningar í allt í þessari rannsókn, þannig að ég er bara að velja svona örfáar til að segja ykkur frá og meðal annars er spurt hvar í heilbrigðiskerfinu starfaði læknir sem upplýsti þig að væri með krabbamein. Það er þá algengast að sé á sjúkrahúsinu eða 51%. Utan sjúkrahús þá er það væntanlega aðalega hjá sérfræðilæknir sem starfa utan sjúkrahús. Það er 12%, í heilsugæslunni 6%. Svo er þarna stór kaka þar sem segir annar staðar eða 29%. Þegar ég skoðaði þessi svör nánar þá eiga flest heima á sjúkrahúsinu eða það er nefnd leitastöðin eða þá ertu að koma í þessa sérskoðun sem heyrir undir Landspítalann síðan 2017. Það sem kemur síðan og kannski pínlítið óvart er að þegar það er spurt hvernig fékkstu upplýsingar að þú væri með krabbamein að það eru þarna 27% kvennanna sem fengu upplýsingar mein í gegnum símtal. Ég hef aðeins skoðað þessa spurningu nánar og það er auðvitað algengara ef þú býrð út á landi og ert í svona þéttbýliskjarna þar sem eru færri en 5.000 íbúar. Þá er það algengara að konur eru að fá símtalið.
56% fengu fréttirnar í viðtali og af þeim voru 75% ráðlagt að hafa einhvern nákomi með sér. Ég tek það bara aftur skýrt fram, þetta var fyrir COVID-tíman. Það er 74% þátttakenda sem sögðu að það hefði verið fremur vel eða mjög vel staðið að því að upplýsa krabbameinsgreininguna. Þannig að það eru þá 26% sem voru kannski ekki alveg sáttar. Og svo eins og Þorri var að tala það er alls kyns tilfinningar sem að reika hugan þegar maður er í greiningaferlinu og það eru 47% sem segja að mér fannst ég verið öruggum höndum og líka 24% sem segja að mér var létt að verið að rannsaka hvað amaði að mér. Það er líka margar sem voru áhyggjufullar, kvíðnar, fundu fyrir óöryggi og voru hræddar. Þannig að þetta er svona svolítið auðvitað bara eðlilega tilfinningar en það er gott að vita og þú gast taka við fleiri en eitt í þessu. Hvernig staðan er. Við spurjum líka hellingum aðdraganda greiningar, hvað var helst þess að grunur og krabbamein í brjóstum vaknaði og þetta að það sé 40% sem finnst í skimun. Það rímar bara nokkuð vel við tölur sem hafa verið skoðuð undanfarin ár og var birt í Læknablaðinu þar sem að 46% ífarandi meina hafa verið að finnast í gegnum skimun. Og það sem er náttúrulega mjög þekkt í fræðunum er að skimun nær ekki öllum og það er svona eins og á leitarstöðinni alltaf þetta myndband að þreifa brjóstin og fylgjast með einkennum og það eru 48% sem að það finnast í gegnum einkenni. Og svo er spurt það er spurt heildarupplifun af þjónustu í heilbrigðiskerfinu bæði í greiningaferlinu. Ég ákvað að sýna ykkur meðan á meðferð stóð og það er ánægilegt að segja frá því að 90% segja að heildarupplifun hafi verið fremur góð eða mjög góð í meðferðarferlinu. Þannig að ég myndi segja að það væri virkilega jákvæðar fréttir. Og svo svona að lokum þá er spurt og erum við að taka tillit til þess að það er að meðaltali 3 ár liðin frá greiningu. Það er spurt bara hvernig metur heilsu þína og heildina litið síðastliðna viku. Og þú getur gefið á 1 fyrir mjög lélegt og 7 fyrir afbragðsgóða heilsu. Og skoðum við að meðaltalið, ef maður er frá 1 upp í 7, meðaltalið á skorinu er 5 fyrir konur sem hafa greinst með brjóstakrabbamein. Það er bara raun og veru eins og fyrir alla í rannsókninni. Þannig að það er bara, þetta er nokkuð gott myndi ég telja, en við höfum samt skoða líka niðurstöður frá Dönunum og þeir eru aðeins hærri heldur en við. Þarna, akkurat á svipum tíma síðan greiningin var. Þannig að það er kannski eitthvað þarna sem við þurfum að kafa dýpra í. Ég vil ítreka, ég var svo sem ekki búin að segja það nóg og við erum ekki búin að segja það nóg, það er bara risastórt takk til þáttakenda. Það er gríðarlega mikilvægt að fá góða þáttöku í rannsóknina. Við vitum að mörgum þarna úti ennþá sem hafa fengið boð í rannsóknina en hafa ekki ennþá tekið þátt, þannig að við biðlum til allra sem hafa fengið boð að taka þátt í rannsókninni að gera það. Það er hægt að fara þá inn á krabb.is/rannsókn til að taka þátt í rannsókninni. En ég ætla líka að segja ykkur örstutt frá því að Krabbameinsfélagið er náttúrulega í mismunandi stigum forvarna. Það er hægt að skipta forvörnum upp í 3 stig og það sem ég var að segja ykkur núna frá rannsókninni áttavitanum er svona það sem við köllum 3. stigs forvörn þegar við viljum endilega að það sé hægt að bæta meðhöndlun eða meðferð á sjúkdóm og endurhæfingu, koma með auka vitneskju þar inn, en við viljum líka vita hellingum hvað við getum gert til að draga úr líkum eða koma í veg fyrir sjúkdóm. Og þar kemur til Heilsusögubankinn sem er ný rannsókn á vegum Krabbameinsfélagsins áhættuþætti brjóstakrabbameins og það sést að nýgengið hefur aukist alveg ótrúlega síðustu áratugi og það eru margir þekktir áhættuþættir fyrir brjóstakrabbamein en við viljum kafa dýpra í það og við erum búin að setja upp rafræna spurningalista þar sem að 18 ára konur og eldri eru beðnar að taka þátt. Það skiptir ekki máli hvort þú hafa greinst með krabbamein eða ekki, en við erum að spurja svona helstu þætti sem tengjast brjóstakrabbameini. Og það á 1 viku hafa næstu 900 konur skráð sig í rannsóknina sem er alveg stórglæsilegt og við erum gríðarlega þakklát fyrir það og við hvetjum bara til þess að sem flesta konur taki þátt.
Annars hef ég ekki fleiri að bæta í bili, en þið geti alltaf sendt okkur tölvupóst líka ef þið viljið fá frekar upplýsingar. Kæra þakkir. Þakka þér kærlega fyrir þetta. Þetta er mjög áhugaverðar rannsóknir, Jóhanna, og ég bara hvetja, eins og hún sagði, hvetja enn og aftur fólk að taka þátt í rannsóknunum, bæði í áttavitunum og þessari seinni rannsókn sem hún að tala varðandi brjóstakrabbamein. En það er mjög mikilvægt eins og rannsókn eins og áttavitin að heyra frá fólki sem hefur þurft að nota þjónustuna, hvernig upplifunin er. Því ef eitt er algjörlega víst í heilbrigðisþjónustunni að það eru sífelldar breytingar og þá er það svo mikilvægt að heyra frá fólki hvað er vel gert og hvað er ekki eins vel gert til að þeir sem eru að stýra breytingunum geti tekið tillit til þess. Og nú eina breytingar sem eru stóra núna á næstunni að það er að flutningur skimunar og sérskoðunar frá leitarstöð Krabbameinsfélagsins til Landspítalans og þetta er búið að vera lengi í undirbúningi og þetta er flókið í meðförum en hún Maríanna Garðarsdóttir, forstöðumaður rannsóknar þjónustu Landspítalans, ætlar að segja okkur frá hvernig gengur og hvernig þetta er gert. Gjörðu svo vel. Takk fyrir og bara virkilega gaman að fá að vera með ykkur á þessu frábæru málþingi og alveg virkilega fræðandi og skemmtileg erindi sem maður er búin að vera hér á undan mér. Ég segi bara gleðilegan bleikan mánuð. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá því hvernig flutningi skimana verður háttað til Landspítala núna áramótin og sérskoðanir hafa verið á höndum Landspítalans frá ársbyrjun 2017 og þær hafa farið fram í húsnæði Krabbameinsfélagsins hérna í Skógarhlíðinni. En síðan síðasta haust var ákveðið að fela Landspítalanum skimun í samstarfi við Sjúkrahúsið á Akureyri frá og með næstu áramótum og þetta var ákvörðun tekin af ráðherra eftir leiðbeiningar frá skimunarráði og þannig að skimun á landsvísu á höfuðborgarsvæðinu og á landinu verður framkvæmd á Landspítala, á Sjúkrahúsinu á Akureyri og svo á heilsugæslustöðvum land allt eins og verið hefur. Nú, hvert erum við að fara? Starfsemin mun sameinast á einum stað á Eiríksgötu 5 sem munu kallast væntanlega Eiríksstaðir og það er húsnæði sem hefur verið í notkun Landspítalans í lengri tíma og þar verður mikil starfsemi á 4 hæðum og meðal annars verður brjóstarannsóknir bæði skimun og sérskoðanir þar á 3. hæðinni og þar mun þetta falla svona undir einn hatt og vonandi ná við að skapa þarna góða og heildræna starfsemi á einum stað. Það er gríðarlega flókið að sameina þessa starfsemi sem hefur verið hér svona tvíþátta í Skógarhlíðinni á einum stað og fylgir því mjög mikill undirbúningur bæði skipulagslega og sérstaklega varðandi hugbúnað og annað. En þarna munu safnast saman geislafræðingar sem hafa sérþekkingu í brjóstamyndatökum, röntgenlæknar sem hafa sérþekkingu í greiningu brjóstameina, krabbameinslæknar og skurðlæknar, hjúkrunarfræðingar og sérfræðingar í hjúkrun og við fengum að heyra frá henni Kristínu hérna áðan. Og þarna verða meðhöndluð bæði góðkynja og illkynja mein í brjóstum. Nú, hvað þarf til þess að búa þessa starfsemi til á einum stað? Við þurfum auðvitað starfsfólk og mannauðurinn er gríðarlega mikilvægur og hér í Skógarhlíðinni hefur unnið náttúrulega í mörg ár gríðarlega mikilvægt starfsfólk sem við vonumst til þess að fá til liðs við okkur sem flesta með mikla sérþekkingu á þessum sjúkdómi sem er svo gríðarlega mikilvægur. Ég held að allir þekki eða eigin ákomin ættingja sem hefur greinst með brjóstakrabbamein og við vitum hvað skilningur og góð meðferð skiptir miklu máli. Húsnæðið hefur gengist undir mikla endurnýjun núna á þessu ári og verður opnað í byrjun desember. Við erum að fá húsnæðið afhent bara fljótlega og erum að ljúka þar síðustu aðlögun á þeirri starfsemi sem fer þarna inn. Nú við þurfum náttúrulega tæki til þess að sinna rannsóknunum, bæði til þess að taka skimunarmyndir og viðbótarmyndir fyrir konur sem koma í sérskoðun. Við þurfum búna til sýnatöku
sem er eitthvað sem eykst alltaf og alls konar nýjar aðferðir til þess. Við þurfum að geta gert skuggaefnisrannsóknir á brjóstum sem er aðferð sem hefur verið mjög vaxandi og er alveg frábær rannsókn til þess að greina á milli góðkynja og illkynja meina. Nú meina eru merkt fyrir aðgerð og síðan verður þarna aðstæða til að gera minni aðgerðir. Sérstaklega konur sem eru í annaðhvort nýgreindar eða eru í eftirliti vegna erfðasjúkdóms hafa komið í segulómun á Landspítalann og það stóð til að flytja segulómunna þarna yfir líka, en því miður verður ekki af því í fyrstum sinn því að húsnæðið er eftirsótt og við þurftum að láta þar eftir hluta af húsnæðinu. En það má líka kannski nefna það að skuggaefnisrannsóknirnar hafa komið að vissu leyti í staðinn fyrir segulómun og nýtist mjög vel í greiningunni. Nú eins og ég nefndi áðan þá er hugbúnaður gríðarlega mikilvægur og í starfi mínu sem forstöðumaður rannsóknarþjónustu sem ég hef sinnt núna frá áramótum að þar hefur mér orðið ljóst að hugbúnaður er alveg gríðarlega mikilvægur allir læknisþjónustu og í rauninu kom mér á óvart hvað við höfum mikið þörf fyrir góðan hugbúnað og þetta er svona eitt af því sem að ef það er í lagi að þá tökum við ekkert eftir því en þegar á skortir eins og þið vitið þegar að tölvan hrynur þá hrynur heimurinn stundum á sama tíma. En meðal annars þá erum við að þróa hugbúnað til þess að bæta flæði í húsinu sjálfu þannig að allt ferli verði sem einfaldast, bæði vinnuflæði sérstaklega á brjóstaeiningunni og í raun og öllum einingum sem að koma þarna að. Og við viljum að flæði styðji við þjónustuna og snúist þjónustuna við einstaklingin sem kemur til okkar og það á að vera eins einfalt og gott eins og hægt er. Nú aðeins að nefna skimun og boðun, að því það er náttúrulega breytingar núna, boðun hefur verið á höndum Krabbameinsfélagsins sem hefur sinnt þessu af mikilli prýði í öll þessi ár og verið náttúrulega brautryðjandi á þessu sviði. Hún mun færast núna yfir til Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í samstarfi við embætti landlæknis og það er embætti landlæknis sem heldur utan skimun og skrána og uppgjör skimunar. Samhæfingarstöð skimunar er á vegum Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og þaðan munu boð koma boðsbréf í skimun með bréfi og síðan rafrænt inn á Heilsuveru og Ísland.is. Og þá eiga einstaklingar, nú tala ég kannski fyrst og fremst um konur því að þetta geta karlmenn fengið krabbamein líka þó að það sé sjaldgæfara. Að þá hringir maður í samhæfingarstöð skimunar og þaðan er bókaður tími beint inn í kerfin og í skimun. Síðan verður seinna aðeins annað ferli þar sem að maður fær boðsbréf og þá væntanlega fyrst og fremst rafrænt þar sem að maður fær úthlutaðan tíma í skimun og síðan mun maður geta breytt tímanum í Heilsuveru. Og þetta er eitthvað sem er seinni tíma eða seinna skref. Og síðan verða spurningalistar inn í Heilsuverunni fyrir einkenni. Því að við viljum náttúrulega að konur sem komi í skimun vegna þess að eru boðar, en við viljum fá alla sem hafa einkenni eða hafa þreifahnút eða hafa einhver einkenni sem við getum lesið okkur til á vefnum hjá Krabbameinsfélaginu að það komi í gegnum beiðni frá Heilsugæslunni. Nú, til framtíðar þá viljum við búa til einingu sem heitir brjóstamiðstöð og það er ekki svo fjarlægur draumur að hún komist á Landspítalanum og þess að við getum hnýtt saman formlega alla þessa starfsemi undir einni stjórn. Og við viljum hafa sterka og góða einingu og veita sem besta þjónustu við þennan hóp. Og við viljum bæði núna og þá tryggja að konur fái viðeigandi meðhöndlun hverju sinni. Nú aðeins biðtímann, því ég veit að hann er okkur öllum hugleikinn og eins og Brynja nefndi hérna áðan að þá náðum við biðtímanum ágætlega niður í byrjun árs og síðan náttúrulega kom COVID og það er margar áskoranir sem valda því að biðtíminn er ekki eins stuttur eins og við vildum hafa hann. Það er kannski helsta áskorun sem hefur verið viðvarandi að það vantar röntgenlækna sem að sinna ómskoðunum og gera ástungunnar sem að þarf til þess að sinna sérskoðunum og svo líka COVID. Bæði voru konur sem treystu sér ekki til að koma, fengu COVID, voru í sóttkví eða sjálfskipari sóttkví. Það hafa verið eins og var nefnt hérna áðan færri á biðstofum út af fjöldatakmörkunum
Það hefur verið gert hlé á sérskoðunum á Akureyri og þeir sjúklingar, eða þeir einstaklingar, ég vil ekki kalla það sjúklinga kannski, hafa komið hingað suður og svo hafa sérfræðilæknar sem að koma hingað reglulega til aflýsinga ekki komist annarkvort frá vinnu sinni eða hreinlega ekki komist frá sínu heimalandi, verið í sóttkví sjálfir eða að einhverjum ástæðum hefur för þeirra verið hamlað. Við viljum auðvitað alltaf hafa biðtíma sem allra stystan og núna hann það bil 20 dagar frá því að kona kemur í skimun og á tíma í sérskoðun. En auðvitað eru alltaf allar beiðnir forgangsraðar af læknum og ef það er sterkur grunur krabbamein að þá bókusérskoðun í sömu viku. En með beiðni frá heilsugæslunni biðtími því miður ennþá eins og stendur svona 5 til 6 vikur. En þetta eitthvað sem við erum alltaf að reyna að bæta og við munum aldrei þreytast á því að reyna að gera betur og betur. Nú, að því að Brynja velti því upp samstarf við Brjóstaheill, svo gjarnan. Við höfum náttúrulega gríðarlega gott samstarf við Krabbameinsfélagið og þar liggur náttúrulega þekkingin og reynslan og við viljum gjarnan eiga gott samstarf við Krabbameinsfélagið áfram og viljum svo mikið gjarnan eiga gott samstarf við Brjóstaheill og nýta okkur þessa reynslu sem að konur sem hafa fengið krabbamein hafa og ég held að við getum stutt hvert annað í þessari vegferð sem að greinast með brjóstakrabbamein. Ég þakka hjartanlega fyrir að fá boðan og fund og segja enn og aftur bara gleðilegan leikamánuð. Takk. Þakka kærlega fyrir, Maríanna. Og nú dagskráin tæmd og það eru engar spurningar sem hafa borist í gegnum netið og en þið vitið hvert á að leita. Ef einhver spurningar vakna þá leitað bara hingað til Krabbameinsfélagsins og eða til Landspítalans eins og Kristín kom inn á og ég vil gjarna heyra frá okkur. En ég ætla þá bara að slíta þessu málþingi og bara óska ykkur alls þess besta og til hamingju bleika mánuðinn. Takk. Nú má klappa. Ég sendi.